Ka chnong Panaliar hi kamwa man katni, kawa nadooh nachwa hi da em ki aiñ ki kyndon ki yong ka, kiwa da khang pyrchah ko ya kiwon kiwon kiwa u dai ya ki jingdih pynmuaid, khamtam i kiad, ki drugs, ne kiwon kiwi tawon ki jingdih pynmuaid. Kini ki aiñ chnong yong i toh em ki nadooh ki por kiwa nachwa. Hadooh katni leh kreh kam i ki. Heiwa da tip iwa ka chnong Panaliar man ko kam kawi na ka chnong ko ka dry area. Hynrei kamwa man katni, sñiaw i, tip i ya ka khubor na wah na neiñ wa aw em hi eh kiwa dai hapoh ka chnong Panaliar. Neiti daw wan ynne toh yow pynsñiaw lyngba kani ka khubor, yow tip waroh kiwa hapoh ka chnong ka thaw, ne kiwa na lait kiwa na bar leh, wa ka chnong Panaliar khang pyrchah ko ya kiwon kiwon kiwa dai kiad, kiwa dai bhang, kiwa dai drugs, kiwa dai kiwon kiwon ki jingdih pynmuaid. Tæ heitoh wa ini ka chnong booh ko ka kuna, ka fine, kawa fine ya kiwon kiwon kiwa dai kiad, nyngkong u klam chwa ya kiad, kiwa dai kiad toh u fine i toh 20,000 tyngka ya ki nongdai, lada chem i ya kiwon kiwon kiwa dai. Katwa yow u nongthied, u wan li thied, yow toh leh daw fine u 10,000 tyngka. Tæ hajrong ini waroh, ka chnong ka kyntu ko ya waroh ki nongchong chnong lane ki lok ki jor na jan na jngai leh, wa lada chem ki, toh u e ki report cha ka chnong, wa ya i pyrtuid yong ki toh u Mureh, wei wa ka buskit u e ki leh 4,000 tyngka ya kiwon kiwon kiwa chem. Tæ ya i pyrtuid yong ki da lei lei leh ym pynmih ki, wei wa ym em na tip i, khnang wa yow man kani ka jingpyntreikam yong i yow man ka kujor. Tæ heitoh wan wa ki drugs, kamwa man i drugs leh katni, da yoo iwa ka sorkar leh da leh pyrchah wa kammon yow pynduh ya kiwa dai khamtam. Tæ heitoh wa kiwa dai drugs, ka chnong Panaliar da booh ko ka fine kawa heh, kawa lada chem i toh 50,000 tyngka u fine ya uwon uwon uwa dai drugs. Tæ heitoh wa ini ka chnong ym em ko ka jingmap, u ong chwa i pynwa sdang, wa ym em ko ka jingmap, wa daw ong i daw map ani ya kiwon kiwon kiwa chem i hadien heitoh wa kani. Tæ kawi tawon ka bynta heitoh wa chongsuk chongsaiñ hapoh ka chnong ka thaw yong i, kata toh boon sien jooh chem i, wa chawa dum chawa lyngngoh, lane cha luti cha syngkien wat hawa che ai leh, em ki lok ki jor kiwa na jan kiwa na jngai kiwa wan da ki kari, wan chong ki yow ya dih hapoh kari, leh tæ noh pyntroi cha ka chnong ka thaw ya kiwon kiwon ki jakhlia kiwa mih na ki. Kani leh ka chnong pyneh ko, deiwa ka daw uñ ko cha waroh ki thaw u pud u sam yong ka chnong, yow uñ i, dep tæ yow kem i ya kiwon kiwon kiwa chem, yow pynhap i ki ya kini leh ha katæ hi ki kyndon yong ka chnong ka yong i. Hei jooh i por, kiwon kiwon kiwa pyrchah, kiwa dang pyrchah ini, ye ki u e cha ka aiñ yong ki pulit leh. Iwa dang kwah chooh i na ka chnong u pynsñiaw, neibhah ka chnong toh ka u pud u sam yong ka heh u. Heiwa kiwon kiwon ki bru samen lane ki seiñ bhalang lane wat ki tre chnong ne ki bar chnong, kiwa iwon iwon wow leh u kam ki hapoh ka chnong ka thaw, lane wow pynchna ki lane wow organize ki iwon iwon ki kam hapoh ka chnong ka thaw, ya kini ym ye ki u leh iwon iwon dang yoh ki ya ka NOC na ka chnong. Kani toh ka chnong pyneh ha ko, wa lada ki pyrchah ki, ye u lai pyndam ya iwon iwon wa leh ki. Tæ katwa kam tæ kyntu i ya waroh kini ki paralok kiwa em ki thaw ki bhaw ki hapoh ka chnong ka thaw yong i, ki khon ka chnong leh kamjooh, lane ki seiñ samen lane ki seiñ yong lang kiwa em hapoh ka chnong yong i, yow ya krehlang ki, yow wan ki chakhmat, lada em ki kam ki jam yong ki leh yow pyntip ki cha ka chnong, yow em ka jingyakrehlang chirup wa ka chnong. Tæ neiliang yong nga leh kam u waheh chnong, kyntu kyllum ya waroh ki khon ka Ri Jaintia, wat hapoh ka Meghalaya, wat kiwa nabar leh kiwa wan cha ka chnong ka yong i, yow tip ki ya ki aiñ ki kyndon yong ka chnong, kiwa i da pyneh i ya kiwon kiwon ki kam kiwa yaleh pyrchah wa ki aiñ chnong, ki kamwa sih, kiwa u tyngkheiñ ya ki aiñ chnong. Hei yatoh khamtam wa kini ki jingdih wa pynmuaid, kiwa wanrah ki nabar lane wat kiwa u chim ki na ka chnong ka yong i leh, kamwa da ong katne toh da khang pyrchah bha i. Tæ hei jooh i por sa iwi, wa kamwa tip i katni, jooh em kani ka permission, ka permit ko da e ki na ka sorkar, wa ya kini ki online wine store, wa lai li e. I neiliang ka chnong kani leh khang pyrchah bha ka. Lada ki u lai li e ki neitai u chiah ki chapoh ka chnong yong i leh em kam u yoh bor ki. Ymtoh u yoh ki kitai ki wine store wa lai li e ki cha ki khon yong ka chnong yong i heini. Katwa kamtæ kitu ki wine store tæ, yow ong ki, yow syndong bha ki, neibhah lada chem i, ya kitu leh ye i u fine ki, yow duh ki wat ya ka permit ka yong ki, ka license ka yong ki, ka wine store leh. Tæ kyntu ya ka jingyakrehlang hi waroh. Ki kyndon yong ka chnong kiwa da jooh em, da jooh mynchwa, kiwa pyrkhat lyngba ka VDP kamjooh hi ka dorbar chnong hi waroh kawi. Wa heitoh wa ki dukan dukdok kiwa em hapoh sam yong ka chnong, toh u khang ki hapoh i por 12 thik ne i miet. Tæ kiwa non kiwa dang pyrchah heini, neiliang yong ka chnong kamjooh ka VDP, u hap ki u sui ka fine, wa u yoh ki jingpyrchitom. Tæ heitoh wa ki kari ki psiah wa mih hapoh ka chnong, ki kari kiwa ban dang i toh kiwa pynheh sur, ki kari kiwa yah smat, kiwa pynthut i lai wan ki bun wa lang. Neitæ leh neiliang ka chnong da khang pyrchah. Lada chem kam kiwon kiwon ki jait kari, ki paidbah lane khon ka chnong ye ki report, da wa chim ya ki number wa ki kari, ka chnong man yow booh dien ka ki, yow pynchitom ya ki bru, lane ki khon ka chnong leh kiwa tyngkheiñ ya ki kyndon. Kini waroh ki kyndon yong ka chnong, neiliang yong ka executive committee kamjooh ka dorbar chnong hi, da rai wa em ka jingyakrehlang chirup wa ka VDP, ka Khynroo Khyllood Committee, ka Sport and Game Committee, ka Women Welfare Organization yong ka chnong Pynliar. Ha kawa em ki jingyakrehlang kamjooh ki khon ka chnong waroh kawi, neibynta wow wanrah i chongsuk chongsaiñ hapoh ka chnong ka thaw, wanrah i khooid i jngiar hapoh ka chnong ka thaw. Dei wym em ka won ka jingmap neini chakhmat lada toh u tre chnong ne u bar chnong leh, heitoh wa ki kyndon. Katwa kamtæ, khut ki jingyakrehlang yong phi ki khon yong ka chnong kamjooh ki paidbah ki bun wa lang kiwa wan chapoh ka chnong ka thaw yong i, sñiawbha yakrehlang neibynta i bhalang, yow luti wa i jingwa mut wa thmu ka chnong ka thaw i, yow ye ki wanrah katkam wa mut katkam wa mang.